Гьагъалде абула, диналъул вацал, рикьалабиги питнагил. Нилъеца гьаб сагӀаталда босанани, жинца щибила гьабурабила абураб суал кьола. Нилъ нилъедаго лъачӀогун ратула, диналъул вацал, жамагӀат бикьизабиялъе сабаблъун ккола. Щай? Нилъеда мисалалъе босанани, росдал имам вукӀа гъов, сельсовет вукӀа гъов, нилъеда гъов чи унгъосде аскӀорегун, цӀехезеги цӀехечӀогун, нахъасанги балагьун, нилъеца пуланав чиясде абула, валлагь, гьас гьадиниса гьабула буго, валлагь, гьас додиниса гьабула буго, нилъеца гьав чи вуго ватӀа гьавула, автоматически ватӀа гьавула. Гьагъалде абула, диналъул вацал, рикьалабиги питнагил. КигӀан гьитӀинаб гьабун батананиги. Цо чи викьизавун гьас батанани цо питна буго, кӀиго чи викьизавун ватани кӀиго питна буго, диналъул вацал. Гъобги сундуе гӀоло, диналъул вацал, тӀоцебесеб иргаялда жиндаго лъалареб жо сабаблъун, кӀиабилеб иргаялда жиндирго цо мурад цебе цӀазе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дов цеве тарав чиясда нахърилълъиналъе, нилъеда аварагасулго заманалда бихьизабун тана, доба возрасталдаги, макъамалдаги, цӀалараб гӀелмуялдаги, нилъер гӀадаталда гьоркьобилъан уровеналдаги бараб жо гьечӀо, диналъул вацал. Щай? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жого накълулъелде, ахираталде гочинелде цеве, 14 сон барав вас, Зайд ибн Сабит вугила ккола гьесде цӀар, разияллагьу гӀангьу, 14 сон вугев чи, гьагъав чи тана боялда тӀад. Гьагъасул командаялда гъорлъ рукӀана, диналъул вацал, Абу Бакр асхӀаб, ГӀумар асхӀаб, ГӀусман асхӀаб, разияллагьу гӀангьум, ГӀали асхӀаб. Гьазул даражаялъул нилъеца бицун пайда гьечӀо. Гьал гьасул боялда, гьасул командаялда гъоркь рукӀана гъол. Гъосда нахъги рилълъун рукӀана гъол, 14 сон барав васасда. Гъол щай нахърилълъарал, диналъул вацал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абураб жо абухъе гьабулеб агьлу букӀун. Гъолъ щвана дозие доб тӀадегӀанаб даражаги, дуниялалъулго рокъоб алжаналъул рохел бицараб даражаги щвана дозие. Нилъее, диналъул вацал, щиб камун бугеб, нилъ нахърилълъунгутӀизе кканани?